Ene nthĩ kuma isionĩ sya Nzambanĩ wadinĩ ya Kyelenĩ, Matungulu, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩmaelesya kũlea kwenewa kwoo nĩ mũlati wa ndovoi kĩsionĩ kyoo ungu wa ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ene nthĩ aa measya kana matangi ma kĩw'ũ ala mekĩtwe nza wa sukulu wa Nzambanĩ methĩĩtwe mũisyo kwa syana, na ĩngĩ ũũngamĩi ũla wakwatie kana wakwatie mũlati ũũ wathũkũmie na kĩkono, vala mũthenyanĩ wa ĩyoo ũtongoi wa silikalĩ ya Masakũ umisye mwamũlo mũlati ũũ wambĩĩe yĩngĩ. Nake Boniface nũkũtũelesya. Kuma isionĩ sya Nzambanĩ ila syĩ Matungulu maweta kana mwakanĩ wa 2013 methĩĩtwe mateũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ, na yu mĩthenya nĩendee na ũsonga o ĩla kyoselelwe nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na kwĩthĩwa kĩtethĩtwe kĩimatethya kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Nĩtweethiwe mũradi ũũ witũ wambĩĩe 2013, na kuma 2013 tũyaĩsa ũnyw'a kĩw'ũ kĩĩ nesa. Kĩna nini, kĩna ĩla stability ya kĩw'ũ. Mũradi ũsu, county government ndyaĩkĩa input nene, nũndũ ila coverage ya meters sya kĩw'ũ, sya pipes ila twakwatie vaa, initially syaĩ 800. Na kuma vau, ngavana Wavinya nake ũkie atwongela 3000 nini, meters sya pipe. Lakini ii syĩ ĩtina nĩvo vakũniwe wĩa mũthũku, nũndũ ithyĩ ta community tũineanĩwa, nũndũ yu kuma ũmũnthĩ kĩw'ũ tũinyusaa. Mũradi ũũ wa kĩw'ũ wĩna myaka kadhaa, na kũu kwitũ tũyaaĩsa ũnyw'a kĩw'ũ ũndũ isio ila ingĩ inyusaa kĩw'ũ, nũndũ no tũtembeaa na tũkona ũndũ andũ ala angĩ matethekete. Yu aingĩ moo melasimĩka kũthi kũasa ĩla meũmantha kĩw'ũ matonya ũtũmĩa kĩĩ kĩ kĩsionĩ kyoo, na kwĩthĩwa mathĩtwe nĩ kingĩ kĩtonya ũvikĩa kĩla mũndũ isionĩ syoo kana mĩsyĩnĩ yoo, na mĩvango yonthe yavikĩe na ũvũnya ngũka, o namo maumĩtye ilovia syoo kũsanga kenda kũvikĩa na ũkwata kĩw'ũ. Kwoou community ithyĩ twĩw'a ti avinyĩku nũndũ tũwaa yu kĩw'ũ kuma kwa boreholes ila syĩ vakuvĩ, na nĩtũthooaa mbesa mbingĩ, na kĩw'ũ kĩĩ kitũ nĩ kingĩ mũno nũndũ nĩ 47 cubic meters per hour. Na nĩtwonaa kĩteũtũtethya nũndũ input ya county government nĩ nini mũno. Mainjinia matwĩa kĩw'ũ kĩĩ nĩ kingĩ mũno, kĩla mũndũ waĩle kwĩwa kĩw'ũ kwake na akekĩwa mita, lakini ndeto isu syavikie o vau. Mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩtwonie mainjinia ma ngavana ũla wĩvo mooka, masisya wĩa ũla ũtethetw'e vaa mona wĩ wiki. Matangi, ve ĩtangi yĩmwe yĩnavalũkile yĩnesaa ũtũmĩĩsya syana vaa yĩnapasũka, nũndũ yĩtw'ĩka quality yayo ĩ nthũku. Stand ila maseũvĩtye no mũũsyona. Nĩ stand siseũvĩtw'e na kyũma kĩũtw'ĩka ĩ kĩthũku vyũ. Nao kũu kwitũ mũthanga nĩ ũla mwiũ wendaa ũkenzwa, ũkakinywa, ũkarolewa, nĩketha ĩndĩ foundation yume vau. Na nũndũ kĩsĩlĩte mĩũndanĩ kwitũ, nĩtwaiw'a tũũe kyaũ, mĩlũngũ ũthengeesye kwaku. Na twaũa, na twaũa kwĩ kĩou, tweewa vai mwĩao wa mũndũ anyw'e kĩw'ũ kwake, tũnyw'ĩe kĩw'ũ iosikinĩ. Twooka twatilangĩlwa mĩlũngũ ĩsu, na tũũĩte na mbesa sitũ, aĩ tweewie woo waĩ mwingĩ mũno. Ĩngĩ nĩmawetaa ta vethĩĩtwe na mũisyo mũnene sukulunĩ ũyũ, kwĩthĩwa amanyĩw'a methĩĩtwe maithaũkĩa ungu wa matangi ala me vaa, na mekĩtwe ngasi kana ituĩ mbonzu ila syavikie na ũvalũkya ĩtangi ĩvindanĩ yĩmwe. Ĩĩ, kethe vatonyekana no tũseũvĩwe kĩw'ũ kĩkĩ, nũndũ yu ta yu naumĩte kũuta kĩw'ũ kĩkĩ Mĩlilũ, na nĩ vaasa, na kethĩwa nautwa vaa nĩtha nakũna wĩa ũngĩ. Kĩla meũteta mũno nĩ kana ũtongoi ũla ũnakwatĩe mũlati ũndũ ũnathũkũmaa nesa na ũnathũkũmaa na mathĩna maingĩ. Metengĩ kana MCA wa kĩsio kĩĩ ndethĩĩtwe aikonywa na maũndũ ma kĩ-maendeeo, na kĩĩ no kwotheea vanene isionĩ sya ndũanĩ kũlea ũthũkũma nesa, kwĩthĩwa ala meũthũkũma mateũkwatĩanĩa na MCA ũũ. Kyeva kitũ kĩnene yu nĩtwambĩĩie kwona kaũla ũlikile Masakũ. Kula ĩtwakũnie, twasakũa atongoi ala twendaa, o na ala tũtaũngamĩte amo makwatie kula na malika ivĩlanĩ, nĩtweetĩkĩlile kana asu nĩmo. Nĩtwĩthĩiwe na thĩna mũnene mũno, na sana sana wĩ vaa Matũngũlũ. Nĩtwene kwa umbali ve kaũ wĩvo tũtesĩ ũseũvĩtw'e nĩ kyaũ. Ũkethĩa etha nĩ Mheshimiwa Mule, na Mule nĩwe mwene Matũngũlũ, na wona andũ ma Matũngũlũ maimũtũnga katatũ nĩmesĩ ũsu nĩ mũnyambũ woo. Esa ũtw'ĩkĩkana kana nũkũthũkũmana na MCAs kĩ-maendeeo nĩ ta ve kaũ wĩvo, na ĩtũwonie nũndũ o na ĩtũkwataa malivoti twĩ kũũ, kũya Ngũlũnĩ, kũya Mĩlilũ. Ve andũ mekwĩtwa coordinators, ambapo coordinators nĩĩkwatya ti andũ masakũĩtwe nĩ mwene nthĩ. Yu ta yu nĩmo manaũngamĩte project ĩĩ nĩkesa ĩthe kwanangĩka. Na weethĩa o na mainenga MCA ũla tĩ nake, mwĩĩtu o witũ mũnini ũnasakũiwe nĩ andũ kwĩtha ĩmanonete kyeni kĩ Kũloi. Chance wĩthĩe ona ndamakũlya vaa, Vaendete ata? Nĩ kĩtumi nũndũ nũkũthũkũmana na Mule. Na tũtonya ũkũlya our governor, nũndũ twĩ vata mũno na Wavinya, nĩtwonaa ũndũ wĩthaa ekasĩte. Please, akanenge MCAs chance. Kaũntĩnĩ ya Masaku kuma Nzambanĩ Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.